A God Word Dis. A daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Greetings, greetings, greetings. When June 1 come, wi a go start back pon di Jamaican New Testament. But until then, mi just a go gwaan read two Psalms. And memba, yuh know, if yuh waan more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, then click di like button, drop a comment below, and share dis wid all a yuh friend dem. And of course, if yuh nuh subscribe yet, now is a good time fi click di subscribe button and di notification bell fi mek sure seh yuh nuh miss none a what a gwaan right yah so. Today, wi a go read Psalms 32. A one Psalms weh David write. A one song weh write well good too. Di one weh turn weh from wah God waan, but get pardon, sed way, a him bless. Di one weh nuh do weh right, but foofa sin God wipe weh, yes, him bless. Di one weh do wrong, but Yahweh pardon him sin and mek him gwaan, him bless. God bless di one weh nuh hide up wickedness inna him heart. When mi did lock up mi mouth and nuh talk out di wrong weh mi do, mi body did weak out and pain wax mi too. Sake a how whole day mi did a holla and whole day mi did a bawl. Cau day and night yuh woulda torment mi. And a like seh mi strength get suck outta mi body. Same like when di hot season come and di sun soak up di water offa di ground. Then mi open up mi mouth and talk out di wrongs weh mi do. Mi talk di tings to yuh. Mi nuh hide weh mi do. Mi seh to miself seh, all a weh mi do wrong, mi gwine tell Yahweh. And then yuh pardon mi sin and mek mi walk free. Sake a dis yah, all a who a yuh real follower fi come pray to yuh. So long as di chance deh deh, a dat dem fi do. Cau when time dem pray and trouble tek dem like flood water, it nah wash dem weh. A same place dem a go stay. Yuh come in to mi like a somewhere people run go hide. When trouble come, yuh protect mi. Yuh mek mi can sing bout how yuh save mi. Mi gwine guide yuh and teach yuh bout di road yuh fi tek. Mi gwine show yuh how fi walk while mi watch over yuh step. Nuh tan like di horse and di mule dem. Dem nuh know which part fi go. Yuh haffi push sitten inna dem mouth and tek rope carry dem. A only so dem gwine listen to yuh. All sort a trouble gwine reach somebody weh wicked, but Yahweh special love gwine circle round di somebody weh trust inna him. All a unu weh a walk right, shout and praise di Lord. Mek noise and happy up unuself, all a unu weh listen and follow God. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.